Bubagra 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 Hani kok sanai neng se Dop hani kok sanai neng se Hano narg nai neng se Dop hamo thang nai neng se Bubagra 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 Nini ani ta hindi tofana mathana ni Kotor sikon ta hindi ohani kok hanani Nini ani ta hindi tofana mathana ni Kotor sikon ta hindi ohani kok hanani Hai bai sibi ta khuk bukuk thamsa sengang lai nani Jini hano narak nani jata thachang sidi Bubagra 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 Achuk thai shaglai kolai tongnani jora kri khatabu Rangri ni bagri dophana phalani tawan shoklai di takhu Achuk thai shaglai